Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammed ve aleyhi ve sahibi ecmain. İnşallah bugün yine deizm gençleri, İmam Hüseyin İmam Hatipleri deizme iten sorulardan birini kısaca değineceğiz. Mesela demiş ki bir kardeşimiz, Allah'ın sonsuzluğunu aklıma sığıştıramıyorum. Ne demek? Nasıl olur? Yani biz bu kardeşimize diyoruz, şöyle cevap veriyoruz ki zaten biz Allah'ın sonsuzluğunu aklımıza sığıştırmış olsaydı Allah sonsuz olmuş olmazdı. Çünkü sonsuz ne demek? Mesela şurada örnek için. Mesela şu matematikte nedir? Sonsuzluk ifadesidir. Öyle matematikçiler demiş. Şimdi onun yanına siz 9'lardan 9'ları dünyanın kuzey kutbundan güney kutbuna kadar 9 yazsanız yine de o sonsuzu içine alamaz. Kainatın bir ucundan diğer ucuna kadar yazabilseniz 9 en büyük rakamlarla 9 yine o sonsuzu içine alamaz. Çünkü sonsuz demek zaten mevcut şeylerin onu içine alamaması, onu kavrayamamasıdır. Şimdi bizim akıllımız dediğimiz şey Allah'ın yarattığı bir mahluktur zaten akıl. Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Onun için Allah'ın yarattığı bir varlık ve zaten bilimin çoğu da diyor ki insan aklının zaten burada %100'ünü de kullanamıyor. Öyle olduğu halde faraza %100'ünü bile kullansa ki kullanamıyor, %3, 5 deniyor, farklı görüşler var. Şimdi bu akılla bunun yaratıcısı sonsuz bir varlığı nasıl anlayabiliriz? Zaten anlayamayız. Allah'ın sonsuz yaşaması noktasını değiniyorsa, tabii o biraz değişik bir soru, kapsamlı. Allah zamanın dışında olduğu için, zamanı yaratan Allah olduğu için hayat noktasında Allahu Teala sonsuzdur. Çünkü zaman içine giren şey yaşlanır ve ölür, doğar, büyür, yaşlanır, ölür. Ama zamanın dışındaki bir varlık zamana tabi olmadığı için, onun için ölüm diye, onun için bir zaman mefhumu olmadığı için sonsuzluk oluyor. İşte onun için bütün zamanları yaratan Allah olduğu için onun içindeki her şey sonludur, sınırlıdır. Allah sonsuzdur. Çünkü Allahu Teala eğer sonsuz olmasaydı, hatta sonsuz dediğimiz kainat sonsuz olmadığı halde ama bize göre sonsuzmuş gibi, çünkü çok büyük gerçekten. Bu kadar büyük kainatın nizamını, düzenini, birbiriyle alakasını, birbirinin düzenini bozmama noktasındaki intizamını, alakasını nasıl sağlayabilirdi eğer onun ilmi sonsuz olmasaydı? Eğer onun kudreti sonsuz olmasaydı? Onun için Allah'ın sonsuzluğu her şeye tasarruf edebilmesini, ilminin sonsuzluğu her şeyi bilmesini, kudretinin sonsuzluğu her şeyi gücü yetmesini. Mesela Allah'ın kudretinin sonsuzluğunu anlamak için, yani her şeyin ona kolay olduğunu yapmak için. Mesela Risale-i Nur'da diyor ki Bediüzzaman Hazretleri, Cenab-ı Hak için bir baharı yaratmak bir çiçek kadar kolaydır. Bir cenneti yaratmak bir bahar kadar ona rahattır. Bütün kainatı yaratmak bir küçük mahluku yaratmak kadar kolaydır. Bir insanı yaratmak, bütün insanlığı yaratmak bir insanı yaratmak kadar kolaydır. Onun kudretine nasıl? Mesela bizim kudretimiz sonsuz değil, arizi. Allah'ın kudreti yani zatidir, kendindendir. Ama bizimki arizdir. Mesela ben şunu kolay kaldırırım.
Şu kitap ona göre biraz daha hafif, ona zordur ama çok değil. Mesela şu masayı kaldırmak için daha çok güç harcarım ama biraz olur. Ama şu arkamdaki dolabı kaldırabilsem gücüm yetmez çünkü benim gücüm o kadar. Ona gücüm yetmediği için bak ben aciz kaldım. Onu yapamadığım için. Şimdi Allah için birine az güç, mesela benim şuna harcadığım güç azdı kaleme. Ama kitaba biraz daha fazla ama şuna daha çok oldu ama şuna hiç zaten bütün gücümü verdiğim halde olmadı. Allah için hiç fark yok. Şu kalemi yaratma veya kaldırmayla şu masayı, şu dolabı, bütün bir dünyayı ve bütün küreleri kaldırmak arasındaki güç farkı yok. Her şeye sonsuz güçle, sonsuz kudretle tecelli ediyor. Onun için her şey sonsuz. Mesela Allah-u Teala atomu sonsuz kudretiyle hareket ettirip iş yaptırdığı gibi güneş sistemini de aynı kudretle, yani atoma harcadığı kudret ne ise güneş sisteminden harcadığı kudret de aynı. Bütün kainattaki yıldızları yaratma ve idare etme, direksiz durdurma, o kadar güçlü hareket, birbiri içinde hızlı hareket ettiği halde birbirine çarptırmadan gezdirme ancak sonsuz kudretli olmaktır. Ve bunların içindeki o düzeni, nizamı, o programa göre her şey işliyor. Çünkü programsız hiçbir şey olmaz. Allah'ın ilmi o programı da kurması için o sonsuz ilmiyle de o düzeni kuran, projeyi, programı yapan da yine Allah'ın sonsuz kudreti. Onun için Allah sonsuz kudretiyle zerreye de hareket ettiriyor, bütün bir sistemi de. Onun için onun kudretinde zerre için az, güneş sistemi için çok güç, öyle bir denge yok. Her şeye aynı güçle, yani sonsuz güçle. Her şeyi aynı ilimle, sonsuz ilimle, en küçük şeyiyle de sonsuz ilimle, en büyük şeyi de sonsuz ilimle düzenliyor. Onun için Allahu Teala sonsuzluğu yani ne anlamak mümkün değil. Yani Allah'ı anlamak. Mesela insan bu dünyada, mesela şöyle şunun da cevabını verelim. Mesela peki insan aklının %3'ünü 5'ini bu dünyada kullanıyorsa öbürü ne için? Asıl bizim aklımız bu dünyada Allah'ın hikmetlerini ibadetle, zikirle, Allah'ı tanımakla, hikmetle aklımız şu an çekirdek hükmünde, biz onu Allah'ın hikmetiyle, imanla, Allah'ı tanımayla yoğurdukça o akıl cennette bir ağaca dönüşecek. Ve o zaman cennette ne olacak? Ahirette %100'e çıkacak. O zaman da Allah'ı anlayamayacağız. Sadece mesela cennette ayet var, Allah'ı müşahede var inşallah. Göreceğiz. Cennetten, Allah cennette değil yani. Biz cennetten Allah'ı görmeye layık olacağız. Ama hiçbir zaman anlayamayacağız ki Allah ne. Sadece göreceğiz. Yani tabi onun keyfiyetini Allah bilir. Ama hiçbir zaman anlayamayacağız Allah nedir, nasıldır. Yani çünkü anlaşıldığı zaman zaten Allah'ın sonsuzluğu olmamış olur. Onun için hiçbir zaman anlayamaz. Yani bütün insanlar, bütün akıllar, bütün insan, cin, insan, melaikelerin bütün akılları toplansa, bir tek akıl olsa yine Allah'ın sonsuzluğunu anlayamaz. Çünkü sonsuz bir şey var, sonlu, yaratık bir varlığın içine girmez. Yani yaratıcı, yaratılan şeyin içine girilmez. Onun için Allah'ın sonsuzluğunu bunu, ama Allah'ın sonsuz kudretini anlamak için kainatı araştırmak, Allah'ın sonsuz ilmini anlamak için her şeyindeki ilim inceliklerini görmek, oradan Allah'ın sonsuzluğunun nasıl, yani yine anlamak değil ama böyle biraz bize pencere açıp görmemiz noktasında çok güzel bir örnektir diye düşünüyorum. İnşallah Cenab-ı Hak yani bu akılın da asıl kullanılan yer, her şey, bütün duygularımız cennette Allah'ın izniyle %100'e çıkacak. Ve orada her şeyden %100 daha fazla lezzet alacağız. Bu dünyada bir alıyorsak orada 100. Tabii herkesin %100'ü de yine farklı. Mesela bir bardağın %100'ü var, bir sürahinin %100'ü var, bir kovanın %100'ü var, bir de denizin %100'ü var. Her insan kendi ibadetine, zikrine, kabiliyetine, bu dünyadaki Allah için yaptığı Allah'ı tanıma nispetinde herkesin bir %100'ü olacak. Kimisininki bardak, kimisininki sürahi.
Ama herkesin %100'ü de kendine göre %100 ama başkasına kıyasla herkes kendini en iyi mutlu bilecek ama o ayrı mesela ama herkes de aynı seviyede olmayacak. Yani herkesin bir %100'ü var. Herkes kendi %100'ünü cennette bulup işte orada %100 kendi kabiliyetine göre ne kadar açmışsa %100 her şeyden daha fazla lezzet alacak. Onun için inşallah yani Allah'ın sonsuzluğunu anlamak için kainattaki sonsuz sanat eserlerine bakarak anlayabiliriz. Yoksa aklımıza öyle bir şey sıkıştırmak mümkün değil. Çünkü sonsuz bir şey, sonlu bir şeyin içine girmez. İnşallah başka bir dersimizde başka bir soruya cevap vereceğiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.